Kardom, B News 7 thanbang neli Bapuram Senar, non birta angton pen arjupon ik tha. Pini Paipai niphai 10 arni Dhansiri constituency keparlo Dordoli Monsing Timung arong pen Dhansiri adak kacheleng atovarpi rat asai klem bangphu Rupon Hanse pen kaselam pon. Lasonsi Karbi Anglong ahempi Diphu pen chekoinot Dordoli arat barla apor lote akesung ningkanvang sitame chetong pon nanglo. Barla apor lote ajo phirlo keso ke-un-e kachepon sitame batai 10 an matha pon nangkok titi lo puta ladak kedo arat atum chethan pon. Lasonsi school college kacharli osomar atum sitame batai batai tovar kememe pen ajok apor ateng school college kapale dunlongle sita akesung chetong pon nanglo puta ningje pon rinti. Laso apor ahut rat asai klem bangphu Rupon Hanse rat akesung thek pon longsi aning keme pen methang jongjong akhi pen 5 kilometer atovarpi ajam kaselam pi ponthu. Lapu arat asai keklem bangphu Rupon Hanse pen sitame Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Dhansiri constituency MAC Tilotoma Hasnu aphan sitame choningri ponthu prapjin pen Dordoli Monsing Timung arong pen Dhansiri kedam atovar prapjin pen nangselam pi pontha pusi choningri ponthu. Diphu pen Rostom Hanse report, B News 7. Lapen non birta angton pen lang pon ik tha. Dak media bitung atum aphan kevangpo aphrangsi nanglitum aphan chorolo. Pini ladak nelitum Dordoli ahavar tovar kaheno kedam kevang kasiksak, non malom osomar atum school kedun kedam kevang kasiksak kethe, kasiksak thetan aketheklong ajoine emethang nening dukpik anlo je osomar atum school kedun kedam kevang keso un-e kachepon kevan kasiksak thetan ajoine si pini ladak nelitum neli jongjong ahin pen sitame rat aphan keraplo je tovar bang me nei kedam kevang siksak o, lasi neli methang jongjong atumi arnisi lo, pini arnisi tame ne rat aphan tovar bonai pilo. Lasi mane neli ning cheche-o, non abang neli methang jongjong si klem pulo, lasi ilitum along akethe keding atum do je ilitum a council along, Team Karbi Anglong, ilitum a kachinghon Doctor Tuliram sir aphan tame neli ke nangliphan ke mobile along nangtheklong chot chot an avelang sir. Nangli arje binong ta Dordoli ahavar kengpak nangchibipo abang ke nangtheklonglelang, lasi nangliphan nangchiningri lapen ning chechepik, nangli kanghon thepik pu neli mobile along pine social media along tame nangli active o, neli ning nangchechepik. Lasi nangliphan isi ning chechedun arnisi nelitum aphan tovar nangbonai pitha sir pu nangliphan nangchiningri dun do sir. Lasi nangli monit kanghon thepik pu chini apotsi ning chepathe-olo je arnisi nangli tovar nangbonai pi pu abang ke. Lasi pini abang ke neli rat ke akesung abang neli ta rapbomlo. Ta nangli ta nangrapdunpo pusi ning chethelo sir. Non nangli labangso tovar ke kaselam pon? Dak kilometer 4 bak do neli JCB lapu. Kaheno la along along, kaheno an abang ke neli fill up lo. Nangli methang jongjong pen ba, mane kopine, jongjong pen si klem labang ke. Jongjong si neli JCB chohangsi, jongjong pen si klemlo. Then la lakha 18 Dhansiri constituency. Pu kangtung ke mis lahai ke ene ke neli ke department amonit ta kali ya ta kali, hajira chodun chot pu ateng lo, emethang area cheklem ta MAC masi vangvedet pute komat masi complain alang. Election apor vang chot anvet ke yo. Non apor ke tovar me hinu ta nangchini pinlo. Vangve pinlo. Lasi upai ave, ili ta dam nangkok, hithi burua dam nangkok ajoine si methang ajakong mesi klemlo. Ang ne ta 19 Dhansiri constituency homosti lo, ne men ke Rupon Hanse, ne hem ke ladak Ramsing Hanse arong along lo.